Haino haikaito hambai o sikoncha jorakaha manmani bagai bini koktono saklaina bagai te norok nai tongnai ani khajani ta khubukung noknaba Jisu Kristoni mungbai chibai te lamsogo ini haino hai bini koktono saklainani bagai nongni basagan jorakaha manmani bagai ini nongno kokton chikon chasari nani mosong mani khe obo haise obo jara jeng Kristono poito khlainai o video borokni bagui swnamjakmani poito khlairok bondok jodi poito khlaika hino o video no naimano phaidi hingkai jeng puilao no elambak digi jeng thanglaiano elambak ni Revelation 13 ni 16 to 18 ang puila nainai obo khuk tangnani swkangno ang ini je sajaknai kok o kok wngkha 666 no twiwi tini sajaknai o kok phaidi hingkai chong puilao no Revelation chapter ni 13 ni 16 to 18 no chong porinai liano oro tamhini sika ayabrui kusuk kotor kwrwi gwnang seleng selengya jottoni yagra yago eba khe talikao mari boi rukha o mari kwrwi khe kebo phano paiwi bo manya phaliwi bo manya o mari wngkha yabrui ni bumung eba khe bumungni bagui lombor orono sina nango sinai borok bo ayabrui ni lombor lekhawi sawi mano tamni hinba o lombor wngkha borok khorokjani bumungni lombor wngkha 666 tini ani sajaknai kok bokhrogo obono wngkha 666 Revelation 13 ni 16 to 18 to chwngno sawo kaisa yabrui hinsao o yabrui kusuk kotor kwrwi gwnang seleng selengya jottoni talikao mari boi rwkha hini sao khajani takhuk bukhuk tini sanani kok khai obo haino 666 jodi o number nini kwrwi khe nung paiwi bo maya phaliwi bo maya obo kaisa yabrui ni lombor yakhaiba khoroksa borokni lombor hinsao kaisa bumungni lombor o lombor wngkha 666 hini sao hingke tabuk uansukjaknai kok khe obo haisi o lombor chwng buphuro nang chwng o songsaro tongsak nang na chukna hana thangmani pore de chwng obono nangui obono uansukjaknai kok phiaba chwngno o jaga hai hinui sao o nombor jodi kwrwi khe nung paiwi bo maya phaliwi bo maya phaidi chwng tak obono chwng chelaiano jodi sana thangkha o sungsarni bahan buthiyo chwng sapusomni ration sobo mairung tiklaina hin thangkha hingke jemon nomni ani bumung tapos o tapos bumungi ration card tongnai o ration card ni kaisa lombor tongnai o ration card ni lombor jodi kwrwi hingka o sungsaro nung bahan buthini wngwi tongmo nung ration sobo thangyakonik jodi card te o card ni number jodi kwrwi khai nung a jagani mairung no nungo thugui tuimaya nini card kwrwibla ono mairung rohormaya hinui sajaknai thik obo haino tini je 666 hinui je chwngno elambak Revelation chapter john phunukjakmani chapter tini swayang Jisu Kristo bai tini o hayungo tamungya o Revelation chapter ni bisingo je phunukjakmani o nombor bo haino chwngno o jaga srai srai sao obo hai nombor jodi nini thani kwrwi hingke nung paiwi bo maya phaliwi bo maya khajani takhuk bukhuk o nombor chini thinango busu guruttwpurno ba tabuk je chwng je at present chwng je bortomano tonglai tongmani tabuk bo o number chini bagui busuk nangya chwng abo angbo saimaya nungbo saimaya aboni bagui tini o koktun chikon sachani bisingtwi o kokno tini remind khainani bagui ba tini o kokno haino hai muitu khlaiano tini tujakmani o video ni bisingtwi khajani takhuk bukhuk chwngno sao o number jodi kwrwi khai nung bahai khe painai
নম্বর করি খাই নং ফালামুসুংবো নং tini ফালিমাইয়া oboni bagay no on number sung tini o sungsaro tongna o bahan botirok ni bagay simida on number na chukna hawa thangmani pore da on number chini bagay kaijyo korong nai hajani ta khobro belai khwana masisa oboni bagay chungna oro srai srai so ayabri kosu kotor kori gada seleng seleng ya jottoni talika yakai ba yago omari boiri kha omari ni number ongka hino 666 oboni bagay no tabuk mari jodi kaisa hamyani mari yakhaiba shaitan mari ungei tongka hangke takhorok bokhorok no ojoba wansugin nai dionnambo jodi shaitani no ungei tongka hangke o shaitani number ni kaham hine angkha khlaio tamungka obo jodi shaitani no number ungei tongka hangke jeng tini o shaitani number no jeng tini nango tamni hingga chungni o shaitani number jodi tongka hangke che jeng tini paina musungbo paimano phala musungbo phalaimano 하자니까 곡복곡으로 아버니 바기노 지니 완축돼 있다 뭔가 on number 지니 at present 지니 어제 버터만 지니 요 지난 거다 성난고 나성 지니 어제 성자 약간 많이 약고로 저건 축나 하워성 지니 가이도 베토 고요 아서분데 지니 on number 난고 아버니 바기노 파이디 성대보 사이톡 레이너 성대보 무상디게 탕레이너 ang haino hai nongni bagi elamang digi tesa haino hai nai nai revelation noini char potto tamo sujak nong phaidi songobono nai leyan borokno hai hnoi sajak haktoni jabra eba bufang wafang ta dera rudi talikhawo kaitoni sil bujoki apoti borok rokno sibir dera rudi ojagbotte bosungno sai sai khaika borokno hai hini sajak sabono sajak je afakaitoni je suari tongnai afakaitoni je samung tangnai rok subrai jisu kristo pholakathani je samung tangnai rok no sekangono sajak haktoni jabra eba bufang wafang ta deraridi haktoni sung je hayungo tongnai o hayung kotor kitingei je chini jabra yakhaiba bufang wafang je tongmani abono phangsapano ta deraridi hinsao tangai talikhawo kaitoni sil bujaki aputi borok rokno simi derarudi sapno derarudi hinsaka talikhawo মানে চিনি তালকাও যদি কাইতনি sil bujaki aputi borok rok tongai tongka hingke abrokno simi derarudi khajanita khukbukuro sil bujaigani sini sekang saka jabra ekaiba bufang wafang phangsapano ta derarudi tangai ta derarudi tangai hingke sil buya sini sekang ani busabuti rokno jodi sokomo jabra wafang bufang jodi sokomori paika hangkai ani busabuti rok tamono sanai tamono nungnai obahai kok rok sung ojaga nukjago tei sawo talikhawo kaitoni sil bujagi aputi borok rokno simi derarudi talikhawo chini talkawo je sil bujakia apti no simi derarudi ni chungno ojaga so aboni bakni khajani ta khukbukuro uje kaisa yobroni number kaisa bumni number kaisa borok khoroksani number bo hini sawo on number ungkha bumni number abo ungkha 66 chungno aboni bakino oje revelation noini char poto sawo talikhawo kaitoni sil bujagia oboti rokno simi derarudi aboni bagai khajani ta khukbukuro jara kristono lobui tongnai rok kaitono poito khlai tongnai rok जों दिनै मथा मण्डली थांगै सुरि लबui tongnai rok जों दिनै chini khapango जों wansugui naina nango o number ki setani number o number ki जोंनो mothangni number जों abono wansugtei tongo oboni bagino tini o video di bisingte o kok rokno haino haisung tini poito khlainai rok suri lobui tongtai rok kaitona hapai ui tongnai rok chini khapango o wansugtai o kokno wansuknani bagaisi tini o video ni bisingtei phaimani 파이디 하이노 하이 정 대본 나이레야노 모카이 정제 따북제 스강을 제 보리 당문의 리블레이션 챕터 저혼 푸능작만이 챕터 저혼이 바데 오바하이 꼭타이 데 샤보 푸능작가 엘람바고 파이디 성 어버버 성세마디기 탕나야노 이지켈 노이니 차트니 হইতে সইপত তিনি যখন যে 푸능작만이 야카이바 저혼 사작만이 하이가이노 지니 티니 때까지 샤디아리고 티니
어바하이케노 사작가 아보 보디아리 사작가 이즈켈 디아리 아보는 바기노 이즈켈 디아리니 너이니 짜니 호이테 서이포토 따모히니 시작가 앙따북 넉니스간고 어브노 콕당나이 때 슈브라용보노 하이 느 사카 삼노 사카 이즈켈 노 사카 까미 끄사뜨이 비앙뜨이 까미 끄사뜨이 때 제루살렘니 까미 끄사뜨이 때 제루살렘니 까미 끄사뜨이보 탕디 sabno thangdi kaitor bini swari rokno thangdi hinsaka yakaiba bini bahan butini borok rokno mado thangdi hini saka oro hamya samung khlaijakmani bagai akami o sabo hamya samung khlaijakmani bagai ajakani borok rok kha khamoi tekto manui tongnai rokni kha khamoi tekto manui tongnai rokni o kabini borok rokno tali khawo mari rigoi ridi arbo bo ades khaika ajakani borok rokno talikao mari rigoi ridi kaitor ano khonaroi sapno khonaroi ijikel no khonaroi ano khonaroi tei kubut borok rokno tei kubuni borok rokno bo hai hinui saka ijikel no sama hekeino kubuni borok rokno bo saka kamiyung gnangei bo bai pal thanglaioi kamiyung gnangei pal thanglaioi hai hinui saka bothar baidi te khorokchano phano tabo ta phiokdi jottono bothar baidi hinsaka bothar baidi te khorokchano phano tabo ta khairokdi chakra roknobo chola sikla roknobo boroi sikla roknobo buma roknobo te churai roknobo bothar baidi ijikel bo bobo sajakka bebak cheraini hoite okra chakra je tongmani surukai jottono ajaka tebo sajak baikha tabo khe tali khawo mari gnang borokno khe tatangdi phiaba kaito raja kaisa ades si uisaka je borokni tali khawo yakhaiba kepalo talkawo jodi o mari tongkha hingke nung a borok rokno kisa phano tatangdi hinui kaitor ojaga nirdesh sikha oro ani nokthani simi sengdi hinui tini ijikel sajakka hake borok aro noktharo bwsawi tongnai okra rokni simi senglaikha te noktharo bwsawi tongnai je bini samung tangnai rok no bo je nirdesh khaima haikedo bini nokthani simi senglaikha hinui jongno srai ke sao aboni bagino khajani dakhok bohoro tini je johon phunukjakmani revelation chapter 13 16 to 18 poto ang je samani oyobni lombor yakhaiba kaisa borok khoroksani bumung a bumungni lombor ungkha 666 ni je samani tini obini ngisingte mul phaimani uddishya hongkai jong jara kaito no suri lobui tongnai kaito no tini bini kokthai kothoma kaham hinui jong tini prochar khai tongnai rok suri lobui tongnai rok bini kokthai kothoma kaham no jong tlangai tongnai rok jong tini wansuknani nango jong tini o 660 ni o je thinango ba chini je bottoman jibano yakhaiba chini je jong je bahan buthini thui paimani yakulo chukna hawoda nanginai nangai thotok abo jong tini wansukui naina nangano o 66 tamo aboni bagido 13 ni 16 to 18 no so obo jodi kari gen paina musungbo paimaya phana musungbo phali maiya te ojoga kaisa jodi obo jodi hamyani no number ngai tongkha hangkai tamane no o hamyani number si chakugo obahai jong tini wansugui mano tamni hangkai obo tongese nang paibo mano phalbo mano kintu obo jodi kari hangkai nang tini phalbo maiya paibo maiya abo tamo himani ko koknono tini silainani bujilainani chini khapango tonnani bago obini misingtui phaimani phaidi hingkai o video painani sakang ang tekaisa verse nainai revelation 14 ni ek poto chungno tamo hini saka chung obono chung naileyano apro ang nasigi naiba sion hatayo mera bosa bosanjak aboni yakulo bo nasigi naika sabo nasigi naika johon nasigi naika johon nasigi naiba hat sion hatayo mera bosa bosajak sabo bosajak
যিশু খ্রিস্ট স্বয়ং বসা যাক, স্বয়ং কাইতর বসা যাক, আফা কাইতর আরো বসা যাক, ববাই খরক আসিয়ন হাতাইয় বরক বাংমানি 144,000 তার মানে 1,44,000 বরক তঙ্গ ও মেরা বিসবাই সিয়ন হাতাইয় বসা যাক আ বরকনি তালিক হওয়া মেরা বসানি বমুং বাই বুফানি বমুং সিজাক ও যে খরক 1,44,000 হিনি যে জিয়ন হাতাইয় ববাই বাক্সাজা বসা যাক বংনি খরগ বংনি কপাল বংনি তালিক হওয়া প্রত্যেকটি বরকনি মেরা বসানি বাই বুফানি বমুং সিজাক হাললিয়া কাইতো লবজাক থং जों अजाकानो साइमानो अजाकानो हयतो जों स्राय स्राय अंगो ini osik sik sinbani obo tamo hoitoba obo ini hoito paithakni salni 2-3 number hoito sil umung tongo hoitoba to 2-3 ta pore phano oje 665 mung tongo phiaba obo kaisa kaitoni mari o mari ni bisingte hoitoba nung tini bottomano nung tini sawi nungai tongnani bagai phano ungmangmung tongo yakhaiba paithakni salo jokon nung mo thangjage yakonai kaitoni hawa nung jodi habika a jora phano obo umung tongo 아버니 바겐요 가자니다 국부국으로 정티는 어비니니 비심티 스릉라이니 마이까 어식식 다모 어식식 니니 타니 바 아니 타니고 어식식는 어식식나 부스고로 때리고는 카판 것도 많카 바 어식식 니니 티냥 건 낭만이 대한 낭이야다 어버도 원축이다 많카 어ቆ그럭너 티니 어비디니 미싱뜨 삭라이는 어비신니 미싱뜨 셰어 카이나니 바게시 티니 어시건 차서 비디오니 미싱뜨 파이마니 가전이다 국부코로 농노 벨라이케 함바이 너로 앞서 칼로그 어비디노 나 나이 동만만이 바게 너로 저라 까함 리마니 바게 칼로그 비디오나 나이 동만이 바게 카이토 농노 하마리 카이통 너 비디오니 비싱티 너로 저디 사자게 동 하와 비디오나 너 라이크 셰어 코멘트 야카바 너 सबस्क्राइब खाइमानो जे परवर्ती भिडियो खाइतानी नोंनि आं सापोर्ट नांगो नोंनि सापोर्ट बाय अ भिडियो नो तेबो अबो हाइ कथाय कथमा का हमनो तेबो प्रचार खाइमाना दिके नक आनो सापोर्ट खाइदि नोंनो बेलेका हामबाय काइतो नोंनो हामारि खाइतों ते नोंनि बाहिबा आं काइतोन थानि सुरिनाय ते नोंनि साकलाकमा नकमन ब्रोम ब्रोम सालब्रोम कम काहाम तंग काइतर जों जतन हामारि खाइतिं हुने फाइदि अबनि बिसिंथिना आनो अ भिडियो नांग मथाक्का जतन हामबाय काइतो लबजाक थं आमेन।